It is too late, nũndũ wa kwĩtha taĩle kwĩtha tamanyie we nũ, nũtonya kya mbee. Tĩkamũnenga kamwa Kenya. Wĩsĩ kwa mũndũ kwa mũndũ vokesa ĩthĩa ĩ, nĩkwonania kana tũtanenga President Ruto walkover ya election. Kwa hiyo, actually, kĩla mũndũ ena mafeeling, ngalĩko. Ve ala mekwasya ĩ, nũseo at this time, tũkanyuva presidential candidate, tĩ ngalĩko ya opposition. Ala angĩ measya, tweteelange, tũitene, tweteelange. Mwana ũngĩ anesio mbĩa ĩ, ĩvindanĩ, aya ĩvindanĩ ya Raila, ĩndĩ mbona nĩvo vatialĩte o myei, yes, myei o yĩana ũndũ ũna, nake mwana ũngĩ vaa ũte amũkũlya nĩwasindie. Yeah. Ingĩ wenda atĩ kana nĩwasinda ĩngĩ, kĩthamu kĩkathiũ nĩ kyenda. Kĩsama kĩndũ kĩkathiũ nĩ kyenda. Kĩsama kĩndũ kĩkĩawa wasinda, nĩwe wekalĩla kĩvĩla. Ve kũsinda. Ala nginyo, ndio, ndio, wĩ namba thanthatũ, mwĩ namba ilĩ. Ĩĩ, mwĩ namba ilĩ. So, actually, nĩvo twĩ yu, nĩvo tĩkwenda ũmanya ĩ. Tĩmanye kana ĩvinda yo nĩ yĩendu mũno kesa ĩthĩa opposition nĩ nzelĩe kũnyuva candidate woo wa kũkita na President Ruto. Nthĩnĩ wa ũsakũani nĩwũkĩte, kana bado there is time. Veo time. Tũtonya kũmanenga makekalaga. Yes. Nye ta mũndũ ndonya kwasya, we still have time. Okay. Nye nĩ ala andũ mabelieve atĩ ũmũnthĩ mũndũ kana mũtongoi mũseo. Yes. Andũ aingĩ sisi ona andũ aingĩ ala masakũiwe ona ivĩlanĩ sya ũ MP. Nenganae ngelekany'o nzeo mũno ya mũndũ wĩtawa Rose Mũseo wa Rose kũya Mũseo wa Makueni. Makueni. Yes. Woman rep. Rose Mũseo before 2013, ndesĩkĩe mũno maũndũnĩ ma kĩsiasa. Andũ aingĩ actually twakomanaa na ĩsyĩtwa yake nthĩnĩ wa mchujo. Mchujo wa kyama kya Wiper ĩvinda kya Wiper ĩvinda yĩu. Andũ mendaa kũkomana nake, ĩsyĩtwa yake ĩvinda yĩu. Ĩĩ. Na wethĩa ĩvinda yĩu waĩ anakwata mbanga. Na andũ mathi mamũsakũa. Andũ mamũsakũa kwa fujo. Kwa fujo sana. Avĩta nomination. Na amina kũvĩta ila syĩtawa nomination kana msujo. Kuma vau alika. Na vai mũndũ wamwĩsĩ ĩvinda yĩu. Na ĩkakwĩw'a ĩsyĩtwa Mũseo. Na yo ĩvinda ĩnini mũno. Ndyaĩ ĩvinda ĩnene mũno. Yu sisyo na andũ aingĩ ala malikĩte yu, malikĩte ona aingĩ majority. Wĩw'aa mũndũ oka, akamona within 3 months, 4 months. Yes. Andũ aingĩ mamanyaa ĩla ta yu kwĩthaa kwĩna ve andũ mathũkũmaa mashirikanĩ kana mathũkũmaa silikalĩnĩ. Mũndũ ũsu wĩthĩawa we nĩwambĩĩe tũ engagement twa vu ũtũinĩ, yeah, o akathi akakomana na andũ. Nũkwona? Yeah. Nũndũ ii siasa sya yu Kenya nĩ dynamic. Syĩ tofauti tu na vu tene naonawa. Ũkethĩa nĩwambĩĩe community engagement. Yes. Weekend ũkethĩa, ona ĩla athũkũma silikalĩnĩ weekend nĩwathi va? Nĩwathi kũya ndũanĩ, akathi akakomana na andũ, akamatavya kĩla ũkwenda. Lakini ĩvinda yĩu weethĩaa mavinda maingĩ kwĩ na syĩndũ isu mbingĩ. Yes. No Kaloki, Professor Philip Kaloki, noonie akĩthi elika 2007. Noona akĩthi masukulu, akaneena na alimũ, akathi kũu makanisanĩ, akaneena na andũ. Atambĩte kũsakũa, na ĩndĩ esosakũa. Ũsiasya, mavinda maingĩ andũ ala mookie tene. Yeah. Wĩthĩaa andũ no ta manoie nĩmo. No ta manoie nĩmo. Matindaa ground. Okay. Lakini yu ambe andũ angĩ, ĩngĩ nĩ kĩkethĩa kĩna advantage na disadvantage. Okay. Ya ũkoka wĩ mũselee ũkasakũa. Ũkasakũa. Andũ makĩw'a wĩ align na maũndũ ala makwenda. Kana ũkoka wĩ mũselee ũkalea ũsakũa. Makasya, andũ makasya, ai, ũnaetũa va? Ũnaetũa va? Nũkwona? Nĩ kyaũ ũneeteelete? Ũnee serious? Exactly. Kwani yĩ, na ũneeĩsĩ kana ũkakĩtya? Exactly. Yu maũndũ nĩ mwasyo actually, ala methwaa maitembea nthĩnĩ wa akilinĩ ya mũkũni wa kula. Na mwe vatonyeka maitembea different nthĩnĩ wa ũla ũkwĩtya ikula. Yes. Yaani ũkesethĩa we eona ĩ, maybe nĩndona kwasya ngetie kĩvĩla kĩ tene, andũ makanzoea, kana maybe ngaspendi mũno syĩndũ sya koyu. Ĩĩ mũthenya nĩ wa mũndũ, Kizito akatangaza nũkwĩtya kĩvĩla. Yeah. Ũũ nĩwambĩa kwona andũ mayamũka kwa kĩveti kyaku, namba ndũvu mũsyĩ. Nĩneekie kaposta naandĩka 2027. Nona maandĩka inbox. Mathĩthĩa mheshimiwa wenda kĩva. Angĩ moka makaũkũlya makakwĩa nĩwĩsĩ kana kakwa ĩkalũngilye. Kana kakwa ĩkalũngye. Nĩ mheshimiwa obvious. Yes, yes. All right, sawa, sawa. So it is very important tũkethĩwa tũsyaĩtye ingalĩko syonthe. Ingalĩko syonthe, that is, yeah. Nũndũ yu nthĩnĩ wa ĩla ĩkwĩtwa United Opposition, Kenya no mũthĩ na ĩũlũ wa ũteti wa ngalĩko ya ũlĩ va nthĩ ya Kenya. Yes. Pena ndongoi syĩ kĩvathũkany'o. Na ũmwe woo nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Right, Rigathi Gachagua. JB Muturi, twĩna Rigathi Gachagua. Wamalwa. Wamalwa. Ũsu nĩ Eugene Wamalwa. Wamalwa, ve Martha Karua. Ve Martha Karua. Na ningĩ na vena angĩ ũmakwĩthĩa metembea na mokethĩa vena gavana wa Trans Nzoia. Yes. George Natembeya. But Sifuna ndeo vau. Ningĩ Sifuna yu maĩ ngalĩko ĩngĩ ya Linda Mwananchi. Mwananchi. Yes. Yu ũkethĩa. Na nũsĩ yu vaneie nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ũla methĩtwe makĩneena ona kũu nthĩnĩ wa mbũmbano sya Wanda. Yeah. Methĩtwe mayasya kana nĩmakwenda kũthũkũmana na silikalĩ, nĩmakwenda kũthũkũmana na opposition. Opposition, kana, yeah, United Opposition. Nĩ kana wĩthĩe nĩmavetanga President Ruto ũtongoinĩ mwaka wa 2027. Yes. Kũu, ĩsu nĩ ngalĩko ĩmwe. Na asu monthe nĩ andũ mesikie na ve Matiang'i, na ve Matiang'i, yeah, yeah, yeah. Na amwe katĩ wa andũ ala maimĩlĩte mũndũ akasina. Na andũ mesikie ĩla va Kenya. Wanajulikana hapa Kenya. Yes. Lakini andũ makwete ũkũlya ĩ. Ye, mbona mnatuchelewesha sana? Eh? Na, okay, nĩtũkwenda kũlya mwĩthukĩĩsya witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. All right. We nũkwona ngalĩko ĩno ya ũlei maĩlĩte kũya already mamanthĩte mũndũ, kana bado tuko mapema? Kana meteelange. All right, sawa sawa, tienda kwĩw'a na ĩndĩ ũneenany'a, kana tienda kwĩw'a respond yaku ĩndĩ wĩtũsũngĩa ngalĩkonĩ ya kwaku ũndũ ũkwona vailye. Actually, kĩla mũndũ ethaa esĩ maũndũ ma kĩsiasa kĩvyake. Ve mũndũ wĩthaa esĩ akataimwa akasya kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ kĩla vaa nĩw'o kĩseo, kana kĩĩ ne kĩla vaa kethwa kĩ kĩselee. Sawa. 0783565611. Isu nĩ namba itũ ya kũna kĩsevenĩ live. Twĩna ũtũmani mũkuvĩ, Kĩsito manengelile ũtũmani mũkuvĩ. Namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. 23915 nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Yes. Na Mũtongoi FM. Ũkatũandĩkĩa comment yaku nĩkwĩthĩa twĩmĩsoma. Yes. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwatambany'a ĩmwe, nĩtwaneenany'a ĩmwe. Na tũtambĩte kwosa simũ ya mwĩthukĩĩsya mũndũ ũkwĩtwa Kaleli. Yes. Nthĩnĩ wa mĩvango ĩmwe ya United Opposition, kana ngalĩko ya ũlei vaa nthĩ ya Kenya, imwe katĩ wa syĩndũ ila mawetete makwĩka nĩ, manĩisye nĩtũũmũnenga candidate ũmwe. Ũmwe, yeah. Ithyonthe tũkamũkwata. Tũkamũsupport, yes. Lakini kwa oyu twenda kĩla principal, kana kĩla mũtongoi wĩ nthĩnĩ wa United Opposition, ambe kwamba kũsyoka ndũanĩ, ground, meke kĩndũ kĩtawa consolidation. Okay. Consolidation nĩ kwĩka ata? Nĩ kũtũngĩanĩsya kura. Ekie kura kĩkavũnĩ kĩmwe. Syĩndũ vandũ vamwe. Ethĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aete Akamba monthe ne wĩto nengetwe Ũkambanĩ na Mombasa. Na Mombasa. Ũkambanĩ na Coast. Aya, ethĩwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Riggy G, ena Ilovi, na Mount Kenya. Ena Mount Kenya, na kũndũ kwĩtawa ne Narok, na atongoi angĩ makanengwa Narok, angĩ makanengwa Ũmasainĩ, yes, angĩ nĩ maseneta, angĩ nĩ nthĩnĩ wa, angĩ nĩ ma MP, na mũndũ ũkwĩtwa GB Muturi nake nende na kũtetheanĩsya na Gachagua ngalĩko ĩngĩ. Yes. Nake Eugene Wamalwa nake aete ngalĩko sya Western mena mũndũ ũkwĩtwa Natembeya na ndongo ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno. Wĩthĩa andũ makwasya, yu twamina kũete yu, twamina kũmbany'a andũ aa onthe na twamatavya meyandĩkĩthye ta akũni ma kura. All right. Nĩw'o tũkoka twĩkale nthĩ tũkũlany'a atĩ, yeah, we Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, waĩte kyaũ mesanĩ? Waĩte kyaũ? We Rigathi Gachagua, waĩte kyaũ? Yeah. We Wamalwa, waĩte kyaũ? Then from there, tũmanyei. Twĩna numbers, twĩna ii kwa ngelekany'o 9 million kana 10 million, yes, sya possible votes ila tũtonya kwĩthĩa twĩkwata nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Na ĩndĩ yu kuma yu nthĩnĩ wa millions ii sya voters, yu tũkoka tũsisye, aya, nũũ ũla yu tũtonya kũsakũa? Either makũne ĩla yĩtawa indoor, kana meke ĩla yĩtawa scientific. Scientific, yeah. Masisye, yu nũũ ũla wĩna kyaũ? Katĩ wa itũ ithyonthe nũũ ũla wĩna ũshawishi mũnene ũtonya kũvetanga mũtongo, nani, mũndũ ũkwĩtwa President William Samoei Ruto, yeah, nthĩnĩ wa kĩvĩla. Kũu, katĩ wa maũndũ ala methĩĩtwe makĩneena, na nĩkyo tũkwenda ũneena na mwĩthukĩĩsya tũmũkũlya atĩ, yes, we nũkwona me asele wa kũnengane candidate woo, ũla, yeah, ũkũũngama nthĩnĩ wa, kana ũla makongamya nthĩnĩ wa ĩla ĩtawa election kana general elections, yeah, ya 2027. 27. Sawa sawa, mũthikĩthani, nĩ woni waku, na ĩndĩ nĩw'o tĩkwenda yu nĩkenda ĩtambĩa kwosa simũ syaku. Alright, kwĩsĩla nthĩnĩ wa nambanĩ ĩla tetha ta ũnengeleelya 0783556411, nĩkenda nthĩnĩ wa kũna simũ tũshiriki naku. Tũmani mũkuvĩ na ĩndĩ nĩ 23915, na ĩndĩ kuma vu twĩtha tĩosa simũ syaku. Yes. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi FM. Yes, DJ. Yes. Mwamũkĩra ata ĩna Kizito? Twamũkĩra nesa mũno. Nesa. Akwa namũkĩra nesa nĩ vaa Donholm. Aha, karibu sana. Ũtũkame mũsila. Iwe nĩ kwa nĩona peo na ĩvinda. Makamba kwĩvangavanga nĩ kana ithini mwaka ũũ tũkanĩtela. Ũyu no mokile makaweta ũla ũkongama. Ĩ, na kĩu nĩmaminie kĩla vandũ vonthe nĩ kana yu mokũtũtangasia ũla ũkĩtũngamĩte. Alright. Nũndũ yu matũke next year. Metha mesene ĩvinda nũndũ twĩvatĩsya na already andũ ala angĩ twĩvatĩsya ũla ũkongama nũũ. Ĩĩ. Namo maĩle ũtangaso wona mwaka ũte mũthelu. Ũsu ti woni wa vata mũno kũla kwĩ Donholm, ũtinde nesa. Thank you. Asante, kethwa ngalĩko sya Donholm. Mumba mũsela kuma ngalĩko sya Donholm. Swi ngalĩkonĩ sya mũsyĩnĩ wa Nairobi, sawa sawa, easya, ĩndĩ ve o kavinda. No maende na kwĩkanga maũndũ me kĩvathũkany'o ve o kavinda, nĩ kenda ĩsethĩa na ĩndĩ nĩmatumany'a syĩndũ isu tetha syonthe ta ũtavĩsya, ĩndĩ mwĩthukĩsya right. Hello, Mũtongoi FM. Alo, alo. Alo, wamũkĩte ata? Namũkĩte ata mũno kũtwĩka mwana Kaleli. Karibu sana. Mũndũ na nyamũ njoka mama vano. Aha, yes, karibu sana. Wewe kwa mjini sa. Ya kwa. Ya kwa je. Tima jene mũno je mwe. Ile baada ya mwaka ũyũ wala ma. Yes. Na ya makojete. Kũu vaikavĩtũke mwaka ũũ matawetete. Aka matũtavye kũleme. Ĩĩ. Alright, sawa sawa. Ye shabiki ũsu Musyoka wa maũndũ kuma ngalĩko sya nũ. Yes. Asya na ĩndĩ yu ĩtha yĩ late mwaka ũũ wavikanga vandũ ũkethĩa nĩ wakĩla. Yu nĩw'o wĩthĩa na ĩndĩ mambĩĩa ũkũna syĩndũ nai. Aya. Oyu twĩvika 2027 January. Yes. Twaĩle kwĩthĩa twĩsĩ ngalĩko syonthe, ala maũngamĩte naũ, ala matonya kwĩthĩa mena possibility naũ. Nĩ kana ũkethĩa mwene nthĩ nĩwakwata ĩvinda ĩseo, yes, ya kũmake decision na kũmathũngũlũla. Vailye sawa sawa, na ĩndĩ woni waku weta mũndũ nĩ wĩva? Right, mazani sima mwendo wa soma ndĩka 50 sya mina ũtilĩka saa 2 syatia na ndĩka 10. Ĩndĩ va nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thank you, sawa sawa, na ĩndĩ maũtũmani menyu maende na kũka. Nĩmo twende na ĩndĩ kwĩtha tĩmosa nĩ kenda ĩthĩnĩ sya shingiti vamwe. Wĩsĩ mũndũ ũla wĩ vaya ground nĩwe wĩthwaa as more than mũndũ ũla ũtindaa kũu town. Nĩw'o. Ground ve ũndũ wĩthaa yĩweta, wathiũka ũkethĩa andũ measyo na, measyo na, measyo na, measyo na. Na ũtĩthethĩa nĩwĩsĩ ve andũ methaa me oĩ nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma kĩsiasa. Akoka akakwĩa ĩ, nyie woni wakwa nenda Stephen Kalonzo Musyoka. Ũkamũkũlya reason, akaũnenga reason nesa, akaũnenga, akaũnenga, akaũnenga. Ũngĩ akoka akasya nenda Gachagua, akaũnenga reason, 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 akaũnenga. Ũngĩ akasya ndikwenda Martha Karua, akaũnenga reason syake sya kwĩkata. Sya nyaũ kĩla ũtomo. Exactly. Yu kyu nĩ kĩtaa, ĩla kĩtawa ũkomavu wa nyaũ, wa maũndũnĩ ma kĩsiasa. Nũndũ ti kũkũna siasa sya feelings. That is. Yes. Na most of the nĩ mĩwĩle. Nĩ mĩwĩle. Ũmũnthĩ. Neew'a Kĩsito asya, "Nyie ngavalũka na ngania." Nyie ngavalũka na ngania. Ĩsi mwana ũngĩ esio mbĩata. Ĩvinda yĩmwe ya election o yĩĩ navĩtie. Na ndavisye kĩndũ wethĩa ati endaemanwa nĩ nake. Na mũkũlya ndiasya nĩwakũna kula. Ĩĩ nyie nĩnĩendete ũkũna. Na namũkũlya ĩ, na nĩngĩ ndũkũna kula wĩsĩ kĩla ũkũnĩa. Angũlya, mo andũ measya ti kũnĩe kula. Nũkwĩw'a? Mo andũ measya. So, we ndwĩ na personal. Ndũnamba ũmeki decision. Exactly, ndũnamba ũmeki. Nũndũ wa kwĩva, ndwambĩte ũsisya syĩndũ yu, yo nĩkĩ ũũ, na nĩkĩ, na nĩkĩ, na nĩkĩ. Ndũkatie andũ ũndũ mekwasya, ndũkethukĩĩsye andũ ũndũ mekwasya. Nĩsĩ nĩnakwĩie kavindanĩ kala kĩvĩla kĩkalĩlwe. Ala meũkitia me vaa ũtee methĩawa maimantha wĩa. Yu nũkwona yu andũ ala mekalĩle ivĩla te, for example, tiwete kyo ngavana. Ala me vaa ũtee kwĩw'a angĩ makũnĩte kelele. Ti aĩ, nĩ kĩndũ matonya ĩka. Angĩ nĩ ma feelings, na meenda wĩa. Na yu, for example, Kĩsito, ve kĩndũ kĩngĩ, nĩna kwĩtha ndĩsũanĩe Ũkambanĩ. Mũndũ ũkwenda ũkĩlĩla kĩvĩla tĩmũnenge tĩkamũkũnĩa kula, ai kĩngĩ. Mũndũ ũsu, tũlũela ndeto wetiwe nĩ Rigathi Gachagua na tũveva ũvara. Nũndũ wa kwĩva ĩ, tĩnaũsakũie kĩvĩla, we wonie kĩ kĩthũku nĩkĩ? Wĩtia kyakĩ? Na nũdelivie. Nũdelivie. Scorecard yaku ilya. Ilya ata? Nĩwĩsĩ? Ĩla tũkwasya kwa ngelekany'o wĩ MP, yes, na wenda kĩvĩla kya governor. All right. No tũkwenda kwona ĩ. Yes. O myaka o 5, ĩla wĩthĩwe wĩ governor, yes, wĩ MP. Yeah. Wĩkĩte ata? Na ti kũtavya syĩndũ tũtasyene. Exactly. Tũtavye, ethĩa nĩwakie masukulu. Tũtavye. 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 Na ũtwelethya tũyona. Tũkona ĩ kweli kilasi kĩĩ kĩna twavo nĩ kyakiwe. Kwĩna twa na police station va, nĩwesie. Kwĩna twa na network va. Yes. Nũorganize network yekata. Yaĩtwe. Kwĩna twa na maũndũ ma hapa na pale. Menekata. Menethwa. Nũndũ by the end of the day, yeah, kĩla tũkwenda kwĩka, right, nĩ kwĩkĩĩthya kana nĩtwakwata kyaũ? Nĩtwakwata maendeeo, maendeeo mena mawoni ala, exactly, maĩlĩte kwĩthĩwa me kyaũ? Mevo. Lakini yu kwa ndavye, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũka wasye, yes, nĩngwenda ũngavana. Nũnasakũiwe myaka 5. Kwanza, yu ve kĩvĩla kĩla wĩkalĩle. Alright. Wĩna tamu ilĩ kuma wasakũa kana itatũ. Yes. Na bado, sukulu ila syĩ nthĩnĩ wa constituency yaku syĩ na ndaka. Syĩ na ndaka. Syakĩtwe na ndaka. Syĩ na ndaka. Twĩ na sukulu syakĩtwe na mĩkonzo. Na ikakitwa na makanga na nyeki. Ndaimwe syĩ vaa Kitui South. No ĩthĩa nũkwenda kĩvĩla kya ũgavana. Kya ũgavana. Nũkatonyana na kaunti nima. Just imagine. Just imagine. Like what you are saying, no twele kwosa ĩvinda, tũkamathũngũlũla. Exactly. Ala monthe mũndũ kwasya nũkwenda kĩvĩla, onethĩa name makwenda kĩvĩla kya president. Na mũno mũno, actually, na mũno mũno, nĩwĩsĩkĩla namba ya kwĩĩa mũno Kĩsito nĩ kyaũ. President wakwa nĩ ngavana. Nĩwe wĩ vakuvĩ nakwa. Yes. Na tikamesia na president wa county. Kwisha maneno. Yes. Kwisha maneno. Tunamesia vu kwisha maneno. Vano ũngĩ anaisye mũnyuvĩte kĩvĩla kĩĩ kwa ĩvinda yĩasa. Nĩkyenjĩie. Mũnenge kĩngĩ. So, ndeũtũtavya nĩachievĩte, nĩkĩte kyaũ ABCD. Eka kwasya nĩkyenjĩie. Na nĩnaisye ĩvindanĩ yĩngĩ nĩnaisye. Twĩsũvĩane na mũndũ ũla ũkwenda ũkĩlĩlw'a kĩvĩla ekalĩlw'e kĩngĩ. Akĩkalĩle no ithyĩ tamũnengie. Ũkweli ithyĩ tiwe waĩle kwasya, "Ĩ, nĩngolile kĩkĩ." Ithyĩ tamũnengie, twaĩle kũka tĩkasya, "Bu takwĩkalya, takwĩkalya." Nĩtwakũnenga promotion. Exactly. Na watwĩka ona, nona, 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 nĩtoona tinaũnenga promotion, no wĩkange more. So, andũ ala mekũkĩla makasya, "Nĩngolile kĩkĩ," kana neeyiwe, nĩkw'a, ve ala mekwasya, "Neeyiwe, ninye ngetie ĩvindanĩ yĩyĩ." Isu nĩ syĩndũ itaũtũtethya. Nũndũ by the end of the day, Yes. wĩsĩ ũmũnthĩ, ĩla twasoma kũya sukulu, weethĩa uma class one, Yes. wambaa kwamba ũvĩta mũtiani wa class one, nĩ kana wathi class two. Yes. O ĩngĩ wasĩtwe grade. Nĩ grades. Ũkethĩa nĩwavĩtũka mũtiani wa grade one, nĩ kana yu ũkwate promotion ya kũthi class kĩla kĩ vau mbee. Kwoou nĩtwaĩle kwona ĩ, evidence ya kĩla wĩthĩtwe ũyĩka ĩvinda yĩu yonthe. Exactly. Nĩ kana tũkamanya ĩ. Na nĩwĩsĩ yu ĩla tũneenea ũlei, nĩwĩsĩ ala mekalĩle, nĩmo me nthĩnĩ mekalĩle. Exactly. Ũlei ti lazima ũkethĩa wa, ũ wa Gachagua na president kana wa Doctor Kalonzo. Ti w'o, si ũlei wĩ w'o. Ũlei wĩ kĩla vandũ. Wĩ kĩla vandũ vonthe. Ona ma MCAs mena ũlei, mena opposition. Mena opposition. Ve ala makwenda kwĩkala ivĩla isu syoo. Exactly. So, ethĩa nũkwenda wĩthĩe, nengane o scorecard. Nengane o kĩla wĩkĩte. Na nasya eteela, ene nthĩ maũpromote nemo. Makwĩe. Nĩtenda. Yu mbika vau wavika, yes, ndũne MP kwa myaka 5, kana myaka 10, kana myaka 15. Vu wavika, nĩtĩkwona nũtũĩtye kĩvĩla kya nyaũ, kyo ngavana, kĩvĩla kya kĩĩ, na kĩĩ, na kĩĩ, na kĩĩ. Eka kwasya neeiwe, kana eka kwasya nĩona. Actually, nithyĩ twĩ na mandate. Yes. Ningĩ vu wĩkalĩte takũnĩe kula. Nithyĩ takũnĩe kula. Nithyĩ tũkũnengete. Na ithyĩ twaĩlĩte kũka ũkwĩa ĩ, we ngany'a wa ngany'a nĩtakola kĩvĩla kĩĩ wĩkalĩle. Ye kati ũnenge kĩngĩ kwanana nyaũ na ũthũkũmi waku. Yes. Ĩ feelings iyo ti ũlea, na nyie nĩũngamĩte na mũsimamo wa kwasya, andũ aa mekwasya mokĩlĩlw'e ivĩla manengwe ingĩ kana mekwenda kũkĩla kĩvĩla ta kũsakũie, eka ũsũkue ũkwenda ũtũkua. Ethĩa nũkwenda wĩthĩe nĩwakwata nafasi ĩsu. Yes. Na nĩ kana mwĩthukĩĩsya Mũkenya kana mũsyaĩĩsya witũ, nĩ kana ũose ĩvinda yaku. Ndũkethĩe wĩ naĩ, ndũkethĩe wĩ na maũndũ maingĩ. Exactly. Tũiĩle syĩtawa emotions. Tũiĩle emotions va. Right. Ũte twambe kwamba kũkũlany'a. Ĩla tũkwete kwasya, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yes, anengwe Sifuna atw'ĩke running mate wake. Yes. Nũkwona matonya kũtũnenga kĩndũ. Ĩla tũkwasya mũndũ ũkwĩtwa Fred Matiang'i, yes, anengwe Martha Karua atw'ĩke running mate wake. Nĩmeũtũnenga numbers. Tũnenga kĩndũ. Nũndũ by the end of the day, wona mayĩtya monthe asu na andũ, yes, vakuvĩ 10. Wona mayasya nĩmakwĩtya, ĩmaanisha ve vandũ masyaisye methĩa ve na wonzu. Kana ve kĩndũ masyaisye methĩa president, yes, nĩwaisye nũkwĩka, na ndaaĩsa kwĩka, na maiĩ ĩvinda yende na kwĩka ata? Na kũthela. Ya ĩvinda yende na kũsonga. Kwoou nĩ ũndũ wa vata mũno vyũ, kwĩkĩĩthya kĩla ĩvinda yonthe ona twĩneena ĩũlũ wa maũndũ ala monthe tũneena ĩũlũ wamo. Yes, yes. Nĩtwamba kwĩkĩa ũmwene nthĩ mbee. Ũmwene nthĩ mbee. Ũmwene nthĩ nĩwe wa mbee. Ambenefit na kyaũ? Namo atongoi matisyoka matĩpea. Matũpee kĩndũ kĩtonya kũnengana numbers. Yes. Ve nini yaneniwe nĩ Mũtai Gunyi. Aisye ve kĩndũ kĩtawa tyranny of numbers. Tyranny of numbers. Tona kwĩtha tina presidential candidate mũseo, lakini mũndũ ũla tamwova, aikwa mũkusya ĩtina. Ĩthethĩla numbers tũkwenda twĩkata. Tũikwata. Paa nthĩ tiende na ũkũna kĩla ti ũkũna ithyĩ ta akũni ma kura. Nenyu atongoi, paa ya ĩũlũ milye, maĩle kwĩka kĩndũ kĩmwe kĩseo mũno kya kũpea. Na ningĩ namona matumanwa na mawendi moo maingĩ mũno, maumye mawendi moo maumbe vaa nza, mamanye nesa weta ũnenga ũkandeliva. Weta ũnenga ũkethwa wĩ vaye ũkeeka kĩ na kĩ. Kũselewa no ti ũselewa, no maselewa, makaselewa, makaselewa. Kana makaweta presidential candidate o tene, ũtatethya. Lakini yu andũ ala mesĩ psychology, yes, kana andũ ala mesĩ kũsisya ona ilĩko sya andũ, yeah, na body language, nũkwete kũsisya ũkethĩa po na andũ ala ũkwete, ndienda maweta. Lakini nthĩnĩ wa ĩ United Opposition nũkwete kũsisya ũkethĩa body language kana kĩthyomo kya mwĩĩ, yeah, nũkwete kwona andũ aingĩ ala mengemee kana maekee, nũkwete ũkethĩa nĩvatonyeka. Ila syĩtawa probability. Yeah. Nĩvatonyeka ũkethĩa nganya na nganya nemo matonya kwĩka ata? Matonya kwosa, nĩkyo kwete kwona ona nthĩnĩ wa mathangũ makanzeti. Yeah. Ĩla makwete kwĩka analysis, yo makwete kwasya ũkosa nganya, ũkosa Sifuna, ũkamũpea na Kalonzo, atonya ũtũnenga kĩ, ũkosa nganya na nganya elo ũtũnenga kĩ, nũkwona? Nũndũ by the end of the day, po ũndũ andũ makwete kũsisya syĩndũ, exactly, na ndio hiyo, makona. Ndio hiyo. Na ũisya nani natie natangaza asya nũkwĩthĩa aityo president. Sifuna. Oh, Sifuna, yes. Asya ĩla manekwe ngalĩko sya Kisii. Lakini vena ningĩ, of course, mayambĩĩa au na ĩndĩ makathi mambĩĩa au, nĩkenda mesekalela mesanĩ. Yes, na mayĩsa Yu kĩla maĩlĩte kũsisya mũno nĩ personal interest ya mũndũ ũkesa kwĩthĩa ĩ, nĩ Martha Karua atasya, kethĩwa ti o president, ndĩsa ĩtha nĩ deputy. Nona vitu kama hizo. Yu syĩndũ isu nĩsyo na ĩndĩ ikatuma opposition yĩkata. Maybe ye break. Na no isi nayo opposition ĩnamina o break. Baembeti basio. Yu katwika kĩla ũmwe nĩwathie weka, na athie weka, na athie weka. Ve kĩndũ kyawetiwe nĩ former governor wa county ya Kitui, Chad Kaluki Ngilu. Awetie aasya, mwenda nesa, ti ĩvinda ya election ĩla yũkĩte ũthela. Mwĩkatanĩsye. Huyo mtu si mzuri. Mwĩkatanĩsye. Na meekie ata? Ona no ũndũ gavana wa Masakũ na matavisye ĩvinda mane vandũ kyathĩnĩ. Amaya makwatana kya vinya, meenda na matekwenda. Nũndũ vaingwa mwanya wa kwĩka ata? Wa kũtaanĩsya. Wa kũtaanĩsya. Rĩu asu namo makatwĩa maũndũ ala, yes, tũkwĩthĩa tweteele twone, yes, ũndũ makwĩthĩa maendete nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti wa ũlei kana ĩla ĩtawa United Opposition. Yes. Twĩthĩa tũmasĩtye mũno nũndũ ngalĩko ya silikalĩ already nĩmesĩ ũla ũkethĩa e president. Nĩmesĩ asu. No twĩsĩ kana ũla deputy no ũkethĩa e running mate. Kuma yĩsĩ, kuma yĩsĩ. Lakini ũla ũkethĩa e presidential candidate woo nĩtũmwĩsĩ, nĩtũmwĩsĩ. Nĩmamwĩsĩ. Kwoou kwĩna maũndũ mana na maĩlĩte kwĩkwana nĩkwatie ĩndĩ, yes, ĩvinda yavika nĩtũkwĩthĩa twĩmanya. Twenda kũmina vu kwa ũmũnthĩ. Yes, kwa ũu na ĩndĩ nĩkenda ĩthĩ na ĩndĩ takwata vilingi wa maũvoo up next. Mwendo wa saa 2. Yes. Ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ twĩ kũtũnga mokonĩ ma mũndũ ũkwĩtwa Caro Mweni wa Mũteti nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, nĩ kana wĩthĩe nĩwakwatĩanĩa nake nthĩnĩ wa ũtialyo wa kĩlungu ũla watiala ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Nyie nĩtawa Jeremia Mũtũa, wenda mbĩte Mwene Power. Mbĩte MC DJ Mũsonze kala kasũni ka yelo nthĩnĩ wa ndĩthya ĩsu na ĩndĩ vai kĩndũ kĩtule ĩndĩ kũũ actually nĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Up next nĩ vilingi wa maũvoo. Mwendo wa saa 2 sya kĩokonĩ. All right. Maishani, lasima wĩthwe wĩ metho, wĩsĩ. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.